Attorney Abet Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy, pasensya, attorney, nakalabay nga Lunes, baga waray makapasok anhi. Nagnawa ka hin taon dinhi, ano? Oo. Ta kay diri ko kuan, diri ko manawa. Di kaya, asus. Oo, di. Karog sigon ka la baga permanente ka baga may upod nga Bisaya. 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 Badaw. Diri manawa ka Rindo. Baga nanumdom la kita nga manawa, baga diri manawa purbid, attorney, kun baga magnanawa kay na didto ha Tacloban, di baga pag sinudoy-sudoy an butay mo. Kun baga hikamo, waray kamo buruhaton, baga inin na, ito niyo kwarta, baga nagutiay la. Oo. Gabay niyo, ayaw kamo pagkinadto ako an downtown. Oo, Tacloban. Oo, kay sus, sa pedido pa kamo hin makapurot, makapalit hin COVID-19. Uy, kakulop, attorney, 35 an kaso ha Tacloban, new, bag-o nga kaso adto. Yana. Baga waray pa yana, kumbaga, pira baga pinakabag-o. Buwas ito baga hibabaroan. Kay maaram man kita nga nagbubugyo it tawo ha Tacloban, kilikid. Pastilan, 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 oo. Traffic, matindi. Waray, naglaklak lumaba, gumuwas. Oo. Makuri na. Ngan, amo it problema, attorney, kay sugad nga iton nagkakadaramo iton tawo, baga it iba, diri na nababaro pag-observe iton social distancing. Unlike han akon inatenderan, attorney, dida han Lunes, nga amo ra maka-join in ha imo, mahigpit gud. Mahigpit, ngan bilib ako, maupay nga gabi kan Secretary Ikot Petilla. Oy, maupay nga gabi kan former Governor Ikot Petilla. Dida gud ako, dida gud ako, attorney, nakasiring nga sana sugad ito ngatanan it mga kompanya, mga establisimento, no? Oo. Matindi kay standard gud. Mahugas ka. Oo, pag, o before maghugas, attorney, o para iton mamarati da, para magkaada kamo hin ideya, no, kun ano it sinisiring nga sugad gud ka grabe. Basta kay it COVID-19, di gud makalusot. O, adi, pagsulod nimo, attorney, di ba bagan may-ada an tawag, bagan mist, bagan, mist, oo, oo. Sulod ka na didto. Bagan ginuuranan, tataburusan, bagan tataburusan. Tataburusan ka na, eh. Oo. Pagkatapos, pagkasulod nimo, baga siyempre, papakianhan ka, ano it im tuyo. O, sige, tas makadto ka na, imo sinisiring nga panhugas, panhunaw. Oo, panhunaw. Panhunaw na, panhunaw. Katapos, baga, kamo nin baga panhunaw, makadto ka dryer. Mahulat ka na, eh, dryer. Ngadto ka hiton, baga mahulat ka didto, listahan liwat, tas isyuhan ka hin, ano tawag ito, attorney? Iton baga nabusag nga kuan, oo. Oo, mga scrub gown, oo. Oo, paro-paro it ada ngani ha mga hospital. Oo. Tapos di ka pwede magtanggal hiton imo kuan, face, correct, oo, face mask. Pati face shield. Pati face shield. Pati face shield, oo. So, katapos malingkod ka didto, waiting ka para han rapid test. Mag-rapid test na. And swab. Wow. Amo siring ko, bilib ak hini sistema. Basta ato rin nakasiyan ko ini nga, bilib-bilib ak hini dinhi nga kompanya ni, kuan, ni Secretary Ikot. An amo na ini, attorney, iton pinaka-crucial nga stage. Ito nga gin-rapid test ka, gin-swab ka pa, it sinisiring nga agonizing nga oras nga gihinulat ka it resulta. Ano daw la? Ano daw la? Amo lagi. Kami nga tanan, amo na inabat, attorney. Pag ano ito, ano, litaw ka pa, Karin, do, di ba, no? Oo. Tapos magtitest, ano mo, oo, yung mas ito. Okay daw. Ano daw? Okay daw, kung positive. Positive. Oo, negative, kung ta negative. Okay na, pag positive, human. Nakasiring gud ako, attorney. Kay nag-take hin pira ka minutos, mga nahihayo, para kay may swab. Di, standby kami. By group man kay, by group. Kuan ito, ano ini, iton, an swab ko nan, an saliva test. Diri ko, swab, an diri ko na mairong, oo. Mairong. Masakit, masakit. Kon nadudugkal. Oo, pero kinahanglan gud maaram ito nagsaswab. Ay, oo, oo, oo. Na, kay kon diri maaram, oo. Katapos, mahulat kamo. Adi na, magawas didto baga kuan, didto. Ha irong, ngan ha baba. Waray ha baba, ha irong. Ha irong la. Oo. Di paggawas, masing. Okay. Group, pamati, group 5 ba kami? Group 6. Group 5, negative. Sunod na. Sus, kay marulukso. Team Kalipay ba? Now, may-ada nag-positive. Nag-positive. So, nahitabo, waray hira makasulod. So, ginkuan hira, gin-quarantine dayon. Oo, ano ini, okay. Exclude dayon. Exclude, oo. Siring pa ini, siring pa kan Secretary Ikot ini, kaparte it aton gihapon. Kinabuhi yana. Oo, proseso, proteksyon kapin naton ngatanan. Sorry kon mga gutiay nga delay. Katapos, attorney, kahuman dida nga pag-swab. An amon la ginbiyahean, kumbaga, magbabaktas ka, attorney, waray ngani mag-100 meters. Mga siguro, mga 70 meters. Oh, sumaka kamo ngadto igbaw. Before sumakay igbaw, waray kami magbaktas, pinasakay pa kami. Imagine na, 70 meters sila, pinasakay pa kami. Han kuan, golf cart. Uyon. Karuyag siring waray kami patamakan tuna. Tuna, oo. Tama. Sugad ka matindi. Tapos pagsaka ngadto igbaw, agi. Haros di kami makag-uristorya. Social distancing. 2 meters. Sobra pa. Kay, una-una daw, attorney, dida an usa nga lamisa, round table. Aw, an halaban, kuan, oblong, oblong. Round. Round, round, round. Duha la kami ni Kuya Neil. Baka la kami di magkilala. Well, ito, masunod ka, attorney, han protocol. Didto kami, kay nag-observe kami, attorney, han ira seremonyas didto han kuan, kanan baga hin paghatag hin Baga pa, kuan, inin recognition. Recognition. Han mga empleyado. Yun, oo. Diri adto party, ha, para ito naton mamarati, waray magdumara hin party kay di ba, babawal. Kundi, seremonyas paghatag hin recognition han mga empleyado, labi na mag-iha na nga mga empleyado. O may-ada award, siyempre, ira. Of course, an mga award, kakarawat gihapon. Oo. Pero, kuan la, inin ginaano man, butang la, tapos purot. Oo, diri katapos, ginadodohol. May-ada kuan, attorney. May. An ira award didto, labot han cash. May-ada may wristwatch. Wow. Oo, may relo. Kato, kuan. Kay, Rolex, Rolex. Kay kon, baga waray sabot kon ano nga relo, pero kon baga waray nga pandemic, an pinaka-highest na award, bakasyon abroad. Wow. Oo. Siring ko, bilib ak hini kumpanya ni Secretary ko. Taka, kuan gud, malapirit. Sana all. Sana all. Amo siring, sana all. Ada ko mag-uupay kat kumpanya, di ba? Oo. Imo serbisyo. Sana all. So, amo ito, naka-observe ako, attorney, siyahan, an, ano kani, an pag-observe han protocol, health protocol, para akon 100% perpekto gud. Nakasunod, sobra pa. Sobra pa ngani kontra han baga ginpapasunod han DOH. Second, an pag-manage han kompanya, nakita ko kon paano gintatagan man recognition iton mga empleyado. It mga empleyado, labi na kon maupay it imo serbisyo. Sinusuklian. Loyalty, ngan hin maupay magtrabaho. Oo. Siring ko, sana it mga trabahoan gihapon, both ha pribado ngan ha publiko, masugad gihapon ito para ganado ba gihapon iton mga empleyado. Ngan ito, pagpasalamat, siyempre, gihapon kompanya, han maupay nga serbisyo. San-o man ihahatag ito naton ngadto abroad ni Secretary Icot? Baga. Bisan kita la tulungan hira, Neil. Bangin si may secretary. O sige, inin biyahe kamo, bro. Di ko panguli, ha? Di na la kamo panguli. Mga pasaway kamo. Uy, nanumdom kita, attorney, ayaw na panguli. It ulian na, kon tikang kamo ha Tacloban, agi, pangarigo kamo hin maupay, kay tututaw didto ha Tacloban. Makalilisan, tikang pa ito na to, an baga duro gud, kasangkulop, ngan kakulop, pati na. An kakulop, an duro-durohan. Baga tilulusad ako nagsarko, so di na la ako. Matindi man ini, Ginoo ko. Bahala na ini. Katapos, uy, agi, pastilan hinay kamo biyahe, ha. Kanina, attorney, may nadisgrasya nga babayi, nakamotorsiklo, mga siguro alas 11 adto na ikaurodto, didi ha may Maharlika Highway, harani han Toyota nga display center, harani ha may Petron nga gasolinahan, harani, attorney, hiton rotonda ha Naga-Naga. Kumbaga, harani na gud, as in, harani na, eskina ti pakadto ha San Gerardo Heights. Oo. Ano man? Kuan, attorney, nagsusunod inin delivery, mini truck hiya, an karga mga isda. An didi ha luyo bumunggo nga motor. Binunggo hiya. Binunggo hiya, binunggo. Baga, talbo daw adto. Ala, gid daw, attorney, kay baga pagkita-kita, ini, diri in official, ha. Baga pag-analyze la namon, kami nakadto didto. Kita-kita namon, posible malaksi an dalagan han motor. Otherwise, diri ka, attorney, mabunggo. Mabunggo. Nga usa pa, amo iton pinakadelikado karin do. Kun adi ka ha right na kuan na ensima. Oo. Pinakadelikado ito. Ambot din adto tumama, attorney, kay butnga-butnga na auto ha iya lane. An motor kay baga naplastar. Oo. Ambot din hiya tumama. Basta siring ko, kumbaga, nimo dalagan, duha nga factor an kinita. Baga kita-kita namon. Di ngani ini or both, no? Malaksi an dalagan nga natutok. Amo. Oh, may posibilidad, amo ito nga mga sitwasyon an kabutang. Agi daw, kay ruman in taon, an babaye, baga, kuan pala, siguro mga babaye, mga 30 to 40 years old an edad. Kuan niya, maupay la tiya, kay naka, kuan niya, full ano ini, gear hiya nga, kuan, an iya helmet, full face. Full face, okay. Oo, katapos may diya mga elbow, knee protector, baga sugad hito, pamati ko, dakong bulig. Waray kaduruhi. Pero, attorney, waray makabuhat. Nahigda gud hiya. Amo gin-rescue han Tacro. Tacro, maupay nga gabii, an kanan Tacloban Rescue Unit. Oo, maupay nga gabii. Oo, bilib kita han ira aksyon. Eh, maaasahan. Maaasahan. Yan ang maaasahan. Ngan siring pa kay karistor kon ira didto team, siring pa nira, "Kuya, inin tikang pa lat kuno kami ha norte, lugar norte hin Tacloban." Nag-rescue gihap hira, kay may gihap nadisgrasya motor, upat ka tawo an dabi, nga nagpurbida, no? Diri la tawo, may-ada pa usa. Diin liwat? Dida ha may iton di Maharlika Highway, no? Oo. Iton tikadi ha Coca-Cola, tikadto ha downtown. Okay. Dida, bumalikad dida an pick up. Pick up liwat? Oo. Bumalikad an pick up dida. Pastilan, Ginoo ko, ano? So, konting ingat, ha, itong mga nagbibiyahe. Ayaw pagmadali. Sige pa baga magmadali man ngani, hinay. Kay bahin, madali, madagmit nga hinay. Oo, madagmit ka baga hinay. Agi daw, bangka madagmit tikadto ha sementeryo. Ata, simba ko. Agi, attorney, nanumdum kat nga pagtaga-sementeryo. Di ba't dako-dako an nga issue na nasyonal, pero nadadara bisan ha lokal. Ano man an pulis? Maaram ka, adton Lunes, waray kita baga pakatutok gud. Oo. Dida la han gabii, baga nahikuanan ako, nahiano ini, iton baga grabe adto. Kay waray, gin-topic ko man ito, pero waray la ak baga pagkuan gud hindo. Kay waray pa ko, an ako man la, news man la. Han hinkit-an ko an kuan, an video. Video. Sabi ko, grabe ini. Grabe lagi. As in, damo nga issues an nahipapatik didto karon. Nagkatin-katin na. Oo. Una, adto nga pulis, may-ada na ngay-an mga former cases hin kuan, hin homicide, murder. Nadi-dismiss. Di ba? Kay ano nga nadi-dismiss, di ba? Oo. May mga administrative cases na hiya. Oo. Kay ano nga aada la hiya gihapon? Oo. Inin, serbisyo, survive la, serbisyo la hiya gihapon, di ba? Ngan baga na-demote ada, attorney, hin one rank lower, kay ginkiyaan hiya ngan napamatud-an nga salaan, kay nangutong. Administrative la adto. Ito ano? Oo, oo. So, mao na ano pa man, an iya ko, an tunga na, attorney, driver intawon. Kumbaga, sigon ta la, baga makaremedyo ka hin 1,000, ibutang ta la, example ani. Baka ni 500 la. Oh, labi na kung 500. Una-una, attorney, ambot kon isakto nga mahitabo ngani nga magkuan ka, ma-demote ka. Ma-demote one rank lower. Upod ba ito, attorney, it sweldo gihap nimo nga Definitely. Oh, see? Kung nakaremedyo ka hin singsing pa nimo 500. Oo. Una-una, maiiban na imo tim sweldo. So, usa adto nga issue. Okay, oo. Kay ano nga ada pa? Oo. Anay, ug sa ito nga kaso niya han panngutong, ano imo sinisiring nga murder ngan hin homicide? Oo. Ano nahitabo? Dismiss. Dismiss. Oo. My goodness. Dismiss. Waray hiya kaprobari. Ano kasugat, ano? Amo ito dito. Now, kung administrative side ito kunta, ito naton na Polcom, kun ito hiya, kun may-ada probable cause, di ba? May prima facie evidence nga na-commit ito niya, tagpas na ito, bisan pa hiya ma-acquit didto hiton kuan. Hiton, or ma-dismiss ito nga kaso. By the way, para ta namamati, ito inistorya ni Attorney Hidalgo, na, ano man, an pulis ngani ha Paniqui, Tarlac. MSGT ada to, MSGT, Judel, baga, Judel, oo. Nuesca. Nuesca, okay, sige. So, ano man? Ito, di ba? Kunta, administratively pala, bisan ito hiya na, bisan na-dismiss an kaso, padayon an kuan, an ano ini, an administrative, tinatanggal hiya kay kuan na ini. Inin, makita na kita nga may dakong diperensya ini nga tawo. Okay. Di ba? Nakaduha na gud pagkamatay. Okay. Ikatulo, iton pag-ano, iton pagdumara iton psychiatric exams iton nasulod pagkapulis. Kun nasulod, okay, may-ada. Pero kun napo-promote, nagin may-ada ba? Dapat kunta, ano, sugad ito, promotion ngani, ma-undergo liwat hin kuan, hin psychiatric examination. Ano tawag ito nira? Oh, ano tawag ito? May tawag ito nira eh. So, ma-undergo kunta gihap para iton mapo-promote, ano, inin talagang kuan hiya. Iton physically fit, mentally fit, emotionally fit. Di ba? Oo. So, kay panumdom kita, no, iton mga kapulisan niya la nga namamati gihap, ano, panumdom kita nga iton pulis, they are civilian in nature iton ira trabaho. Di ba? Diri ito ra military. Kaya ira motto, ano, to serve and protect. Oo. Yun, no. Civilian iton ira ito classification. Ngan iton degree hiton kanan pulis, baga pagkontrol ha ira kalugaringon, hataas ito. iton level. Diri ka basta-basta madadara, bisan ka pa diya pag ginuliatan, pag inanuhan iton mga kuan, unless and until your life is in danger. Di ba? Kun in danger iton imo kinabuhi, iton pulis, ano? May dara nga pusil, may dara nga balbal, may dara nga sundang. Pwede mo tiya i-maim. Kag sidngon, i-disable mo la, i-disable mo, diri mo papatayon. Di ba? Unless nga ada ka na gud, nagga-grapple na kamo iton kuan, amo iton time nga pag ano, i-disable ito. Kay ano, para makapagyakan pa hiya, makapag-kuan hiya, kun ano gud an nahinabo, di ba? Ayaw ko an pagtukal kasangkayan, ini, ginhisgutan ni attorney na kay siring pa naton, although national ini nga hitabo, pero kay nakakuha ini hin atensyon ha bug-os nga Pilipinas, pati kalibutan. Bug-os sa kalibutan, nakakuha hin atensyon, salit maruyag kita madiri, ginhirusgutan gud bisan diin nga baga ro eskina. Oo. So, ay la ko an pagtukal kay hisgutan ta pa ini baga hurularom. Samtang adton baga may mga tuyo, ay la ko an pag-text, ha? Aton text line didi ha Smart, 0929-218-8778. Otro ta Smart, ha? 0929-218-8778. Ha Globe liwat, 0945, berda, kun nami Sige daw, kanay mo la sa name. 442, tama? Okay. 2515, tama? Yes! Wow, memorize na. Otro, balota. 0945-422, Okay. 442, Yun. 2515, ha? Correct. 0945-442-2515. Okay, pasar ha, kuan, ha, ano nga test ini? Kuan, ano ini? Iton, pasangawa. Ay, kung pagtukal balita, wa, oy, nakasubaybay la ta aton ha Facebook, diyan lang kayo. An oras, alas 6:30, pahinumdumanay. Bullseye! Ito ang tunog ng gamit mong bareta. Kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa. Hindi sulit, hirap kasing magtanggal ng mantsa. Ito naman ang tunog ng Champion Blue Bar. Kuskus! Mantsa. Champion Blue Bar. Puting walang bakas ng mantsa. Sulit dahil 18.50 SRP na lang. Puting walang bakas ng mantsa is based on a test using chocolate stain on polyester. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. Pwede alagad kabitoy na unan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, halos kabug-os nga hugason swak. Gutiay nga tubig ighalo ngan paburaon. Wow! Sobrahin ka bura, sobrahin ka epektibo. Guti 25 ka turo, halos kabug-os nga hugason swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10.50 SRP. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi kakalat sa ibang mga gamit o kahit sa kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung Sure tayo, bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dang, Pasko'y kasiyahan. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dang ng mga kabataan. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dang, lahat ay nagdiriwang. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dang, Pasko ay bigayan. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dong, Pasko'y umuugong. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dong, may mga pasalubong. Ring ting-a-ling, ting-a-ling, ding-dong, kailangang may gatong. Upang may tring-a-ling, ding-dong, ang mga ninang at ninong. Merry Christmas kay Ninong at Ninang. Pagpalain kayo ng Maykapal. Ang pamasko ko'y huwag niyong kalimutan. Ring-a-ling, ring-a-ling, ding-dang. Talaga, Pasko na gud, alas 6:36 aton pagkarusan taramdan. Bullseye, ha DYVL Aksyon Radyo, kausa la gihapon niyo. Attorney Abid Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagono, attorney, imo kuno microphone. Attorney Abid Hidalgo. Basta baga ambot, attorney, kon inuod ito, ano nga, nagkakaedad na ngani, baga ngalimtanon ka na, baga pag-uon hit imo microphone. Basta amo daw ito, Ka Rindo. Kay di man nagpa-practice yana an kuan. Tongue, ano ini, practice. Okay na, ito nimo kuno dila, permi mo ito pa-practice kada aga. Ano man? Unat-unat nim. Unat-unat, oo. Oo, usa nakita ak mga amyaw baga. Kay ayaw gud pagpakita. Anak ko na, nakagawas. Main ka amyaw. Ano ba, Kuya Rindo. Pinaningyayo naman eh. Imo, ipapagawas mo ito na sin, gawas siya, no, nga kuan. Tapos, ikakadi mo ha left, kakadi mo ha right, kakadto mo up, kakadto mo down. Oh. Ako eh, kumbaga, ada kayo gawas, may umagi nga baga uyab. Ina. Labayon ka dayon. Ano ka? Basta sa. Ay, ina, ano na ni attorney mo? Kundi na lalagas din. Oy, to, nimang round at lagas. I Ate Baby sa attorney, baga, may-ada na gad edad, ano, pero di pa gad gud hiya lagas. Pero nasiring, pag nagkakaedad, baga nagiging ngalimtanon gihap kuno. Diri limtanon. Amo lagi siya, Ate Babes, diri ngalimtanon. Oo. Ate Babes, salamat, ha, baga Maligayang Pasko po. Baga sharp pa it im baga panumduman. Dili baga na, Ate Babes, sharp pa it im baga panumduman, baga nahinumdom pa hiya amo. Salamat, salamat. Thank you, thank you. Oo. Ipapadayon ko ka. Oh, sige na, sige na. Mga issues, ano. Oo, oo, oo. Tapos na an psychiatric examination, Usa ka, ano? Attorney, padayon. Igi-greet ko anay, maupay nga gab-i, and siring pa, best wishes han bag-o nga ginkasal. Uy, hin-o iton? An magtiayon, hi Cesar ngan hi Lori Fusio, didi ha San Jose, Tacloban. Ah, okay. Ninong ka? Ay, kayo kita, kabara pa magagaliwan, nakabarong ak kanina, baga naghukas ak han barong. Ay, maupay nga gab-i gihapon kan Father Lahara, San Jose, nag-officiate han misa. Pero maaram ka, ako, kun nasod natin ngani kun kasal, ano, ito na akon permito ginsasagdon iton mga magtiayon. Oo. Una, siring ko, pira an iyo nagastos han iyo kasal? Okay. Oo. Tapos? Mag-away ngani kamo, di kamo magkatuhay. Hunahunaan niyo nga iton gastos hin pagpaanal, between 250, 300 to 500,000. Salit, yana pala, pagsabot na kamo. Una nga sabot niyo, hin-o iton magigin boss? Okay. Oo, kun an babayi boss, okay, lalaki an kuan, treasurer. Okay. Oo, kun an lalaki an boss, babayi treasurer, di ba? Kun may-ada kapitan ha balay, kinahanglan may admiral. Okay. Karuyag sidngon nimo, attorney, di dapat, diri kamo magpareho. Diri magpareho. Oo. Pero there is always what you call complementation. Yan, oo. Diri pwede nga ikaw la it madesisyon, diri pwede. Yun, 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 oo. So, magdesisyon ngani kamo usa nga butang, desisyon to niyo mag-asawa. Oo. Kun ano man it mahinabo hito, mag-failure man ito, mag-failure ngani, waray masulay. Ada, an desisyon, attorney, ni an police officer nga Junel, ano man adto? Amo iton, barasulan ko dito, ora. Tinuod ba, baga pagkita nimo, baga pagkarkul nimo, attorney, iti pagbasol yana, baga tinuod gud? Baga pagkita ko, siyempre daw, mawawarayan hiya trabaho, mapipriso hiya ba daw kay reclusion perpetua ito, kay may-ada pa ngani bitay yana, bitay iton. Agi daw, ano, salit, baga nadagkotan, attorney, an issue pagtaga death penalty, nadagkotan na liwat. Tungod hiton yana nga hitabo. Amo na ngani ito balita. So, ano man an baga sinisiring ka na pagkontinyan? So, oh, iton ano ha, iton tapos kita han psychological examinations dapat, okay, okay, di ba? Oh. Now, iton family makeup, hiton kuan, hiton tagsa-tagsa nga kapulisan, kinahanglan panghinginanoon ito gihapon hiton aton mga, hiton aton PNP, kuan, ano, hiton higher ups, ano. Karuyag sidngon diri la iko-confine ngada mismo it pulis. Oo, kay ano, nakakaapekto ito ha panhunahuna hiton pulis mismo. Pulis, oo. Unang-una, kun nag-iinaway hira nga mag-asawa. Okay. Di ba? Iton emotional, iton pent-up emotions ito nga di iya lawas, usahay nadadara ito. Gawas. Nadadara gawas. Nakakadihay gawas. Oo, okay. Iton sunod la ito dida nga issue, nati pa unano ka pagwaydong or pagdara or pagdisiplina hiton imo anak. Di ba? Kay usahay ini naton mga anak, labi na gud kun baga sa dito, maaram hira nga baga poderoso iton ira mga tatay, di ba? Naabusar. Oo, tuod ito. Kun ginpapaabusar. Tuod ito. Pero kun iton imo anak, imo ito gindidisiplina, tikang han kaguti hasta nga dahil iton pagdako niya, mababaro ito pagrespeto hin tawo. Pero, base han, baga naka-trigger ini, attorney. Actually, amo naka-trigger ini an bata. Pagsiring niya, "My father is a police man." Oo. Baga ha akon la ini, baga pagkarkul, attorney, it nga bata, nagkaada hiya hin ideya. Ano gud it pulis? Oo. Ha iya pagkita kan iya tatay, poderoso. Powerful. Oo. Poderoso. So, amo ito nga, inaano kamo? It ak tatay pulis, bagan sugad ba ito? Bagan, an bata, kinahanglan umupod an kuan, kay gindadakop kunta han pulis. Oo, adto nga 25 years old. Oo, gindadakop kunta. Oh, ha akon pagkita, attorney, an bata nakayakan hiya hin sugad hito nga, "My father is a policeman," tungod nga an father mismo, ikaw, Junel, baga, ginpapay-ara. Oo, nga poderoso kita. Oo, baga, pulis ako. Baga man nasiring nga, every time baga may problema, sidnga la, sidnga la it mga kamulay, nga it ak tatay pulis, bagan sugad ba ito? Indadako, indadako it pagin pulis niya tatay. Correct, amo iton. Bisan diri ngani pulis, bisan sugad ito, alam mo yun, dito, sa bagay, di, waray pagkakita pa hin baga, o pagkabati pa hin mga anak hin abogado nga nananag-abusar. Di, sugad ito, kunta, inin, iton sitwasyon. Now, an bata, an nasiring hira nga an lola kuno, amo kuno naka-trigger, ano, dida ito iton punto hiton kuan, iton sinisiring naton karindo nga elastic limit, iton naton emotions, no? Oo, oo, oo. Nga waray nakapakapanhunahuna, pakamarubuot hin kuan, adto nga pulis, kay an lola liwat, kay gin-ano man, Wala akong pakialam. Oo. So, dito. So, ginpikahan han kuan, ginpikahan han pulis. Siguro, baga nakatirimpo na iton. Diri ito, Ka Dindo, it will not matter at all. It will not matter. Why? Because you are a policeman, you have the gun in your hand, di ba? Ikaw iton may higher, ano, may higher moral ascendancy over these people. Bisan pa ito mga nagkinaragkuan niya, mga nagginurigli-at hiya dida, bisan pa pag-anuhon ka ito dida, kinahanglan iton imo psychological makeup, kuan ka, inin, diri ka man na delikado. Oo. Waray man hiya delikado. Composed ka. Iton imo composure ada, di ba? Diri ka basta-basta mapadali-dali paghugot iton imo pusil. Adto ka kay nakadara na. Pero, attorney, ibabalik ko la an imo sinisiring kanina pagtikang naton, paghisgot hini nga bagay. An imo sinisiring, baga pag-recall han mga han una. Nga ini nga pulis, may-ada mga kaso nga nagkadi-dismiss. In fact, may-ada mga kaso hin murder ngan hin homicide. So, an sitwasyon mismo nga iya ginpusil an magnanay, baga akon pagkita. Naara. Oo, naara ito mga baga igkuan nga niya, baga nga, kumbaga, aghaton niya or baga ayaton niya, baga madali na la iya, kasi panimon na hiya, ara naman niya. Kay una, nakamatay na hiya, nakapusil hiya, nakadisgrasya, patay. Aw ini, aw, kakuti, lain nga bagay, bibirhan ko la ko ini. Sugad an iya na-set han iya utok. Di siguro, kuan adto, ini mga nearly instinctive ba? Kay ara naman niya. Kay ara naman niya. Waray adton pamurbuot niya nga kuan. Iton stable mind. Diri stable an iya panhunahuna adto nga panahon. Ngan pagkita ko, attorney, may-ada gud niya tendency hin pagin-puro pamatay. Kay ano? Tumba na an duha. Ginpikahan pa. Kay kun an imo baga, kalas mo la nga baga, ginsinggitan ka, nahangit ka, nakablit nimo, pang, katumba. Ulo pa, ulo pa gud. Ulo pa gud, di atras ka nito. Waray niya. Katumba, birahan pa. Pak, pak, pak. Ala, gad siya ko. Killer gud ini nga tawo. Bungaw gud ini nga tawo. Ano pa tawag ito? Animal gud it utok. Ay, panulay gud. Kampon ni Satanas, kumbaga. Kay bisan ni presidente, natingala, ano, natingala hi presidente. Sorry, termino, ha? Napakuan ko na yun, napanganga. Malitaw. Oo. Amo ito yana, iton usa nga dako nga problema iton aton higher-ups, ano, iton DILG, ngan iton higher-ups iton mga kapulisan. Inin pagsiguro nga diri na ini mahinabo. By the way, ha, para it mamarati, nag-iistorya kami ni attorney, focus la kami, na-zero in la kami hito nga pulis. Diri kami nag-iistorya hiton institution, diri kami nag-iistorya parte it PNP. Kay durudamo it mga tuhay dida ha organization. In fairness naman. Adto nandakop la ngani an abogado ngan an mga nanmusil didto ha kuan, ha SOHI. Mga tuhay adto nga mga pulis. Maayong gabii, attorney. Mga tuhay adto nga mga pulis. Amo ito yana. Ako ha, sugad dito, ano, nagbabaga, it ira, baga pankuan, baga sige ra, baga panturo-tarhog, turo-tarhog, pankuan-kuan ba, inin baga nagsusuro-surveillance, sugad dito. Ako, siring ko, inin ako, yara ako nga kulangaw sa nagda-drive. Di ba, waray gud ako kuan. Baga, papatayon ako niyo, ada kay patay la anay. So, di mapapatay liwat. Anay, Doktor. Ano ba nga mga pamatay? An justice, ano, an retired justice nga Pizarro, Justice Pizarro. Kilala ko adto personally. Brutal man hin duro, attorney. Brutal. Brutal, oo. Pinanngutod an kamot, pati an tiyan, an mga, ano yun, mga tudlo. Oo. Katapos an kamot, katapos an nawong, baga ginkuan gud. Ginsunog nga diri makilal-an. Sus, Maria Josep. Amo ito yana. Amo ito namon usa nga ano, may nakikipaglaban. Ito nga impunity. Ito nga pagpinamatay hin mga abogado. Kay kami, ako siring ko pa man, diri ako mag-ano, diri ako magdi-deny, ano. Damo naton nakakaptan nga kaso. Pati mga kaso iton mga adi left, nakakaptan naton. Pero diri ka sidngon nga leftist kita. Oh, diri ka sidngon nga itatag kita nga kuan, nga leftist or NPA, whatever, or sympathizer. Or sympathizer. Diri ito namo kay it aton oath of office, waray pagyakan didto nga NPA ngani, niyo pagkuan, ha? So, di ba? Klarong-klaro ito namon kuan, ito namon oath of office, ngatanan. Yeah. Oo. Katuman la nga amo it mandate ha iyo komo mga abogado. Oo, kay depende man it propesyon. Correct. Kay puro-puro man ito, attorney, doktor. Di ba? Doktor, waray man ito pinipili kon hin-o ira bubulngon. Oo, mariko, mapobre, tatambalon. So, amo ito iton sitwasyon yana. An IBP, ano, Integrated Bar of the Philippines, kanan iba nga mga organizations, ano, kuan iton Public Interest Law Office, an National Union of People's Lawyers, nakadto Supreme Court. Oh, pero ito yana, attorney, it kaso ito nga pulis, ito nga hi, ano? Hi Nuesca. Ano? Nuesca. Nuesca. Ito hi Nuesca. Maruyag madiri, mag-arog ito hin abogado. Natural. Pero ayaw pagsiring it abogado niya nga iya pag-aarogon, baga igkukondena ta na liwat. Inkatuman la kay abogado hiya. O hin-o man hiya nga lawyer nga madepensa kan Nuesca. Diri it karuyag sidngon nga otro la it abogado baga lipong. Inkatuman nga amo it iya trabaho. Inabot na ito akon nga sitwasyon. Guilty ako, kuan gud, hinakpan hiya, hiya an pumusil. Oo. Kilala ito dinhi nga kaso ha Tacloban. Maaram ka ito, hin-o ito. Oh, sikat ito, nagin celebrated case ito dinhi. Nakadiha ako nan kuan, an nagpusil. Siring ko, ada, Budoy, diri ini pwede masiring ka nga kuan na kay free legal aid man hiya. Oo. Diri masiring nga ma-deny ka pa hini. Oo. Aw, diri kuno, attorney. Ta akon kuno nga makuan hiya, kun ano kuno nga mga katungod. Sige, waray problema. Poprotektahan ta it mga katungod bilang usa nga akusado. Oo. Now, pero diri ka sidngon nga masiring ka nga not guilty, tapos kukuanan ko ikaw. Ito na akon advice sa imo yana. Pati ano, matipaw na, maprotektaran ton imo katungod, katungod pantawo. Ngan kun pwede ba nga mahabubayan iton imo penalidad, mahabubayan iton. Oo. Sugad ito nga sistema. Diri kay iton mga abogado, nauugop la nga, nauugop la hin, pagka waray ha lugar. Waray ha lugar nga bisan may sala, papagawson nga inin waray sala. Inosente. Di ba? Inosente. Oh, amo iton concept iton iba. Diri ito sugad iton. Kami, naprotektar kami iton mga akusado pag sigurado nga iton ira katungod pantawo, protektado ngan diri hira matatamas, diri matatamas-tamasan. Ay, mao pa, attorney, damo na ta aton ini mga nag-text, mga taga naton lugar intawon. Unahon naton ini diha aton social media kan Marlene Aguilos, maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet, mama ni Nanette Leones, maupay nga gab-i, Kuya Rindo and Attorney Abet, watching from Mandaue City. Uy, kumusta ka? Uy, damo la it kuan didto Mandaue, ha? Damo la iton, ano ini? COVID? Positive. Oo, agoy. Nagpa-positive. Pastilan. Oo. Hi Randy Archaga Santisas, good evening, kuya. Si Randy Archaga Santisas, happy watching from Manila. Hi Leticia Cayadong, maupay nga gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet Hidalgo, listening from Dammam, Saudi Arabia. Merry Christmas po aton ngatanan. Merry Christmas. Kumusta an Christmas dida sa Dammam, Saudi Arabia? Oo. Masaya ba? Ba man hi Atoy Quemado, maupay gab-i, Kuya Rindo, Attorney Abet. Iton nga baga hinabo ha Tarlac, iton nga pulis nga namusil, baga ha akon pagkita hi unong gud hin tunay iton baga unod hiton nga hinabo. Ano ini? Hinabo, ngan makuri na magyakan hin, "I don't care." Basta may-ada pulis nga nabati kay delikado imo kinabuhi. Merry Christmas na la, mga kabulsay. Ug an ngatanan nga staff han DYVL Action Radyo, labi na an aton mga field reporters. Keep safe always. Pero diri ito ngatanan nga mga pulis. Ay, oo, gad, oo. Ayaw kamo pag-intremis la ito ni kuan, oo, ayaw kamo pag, ano, ayaw kita pag-generalize, ha. Oo. Kung i-generalize naton, iton general, ano, general character iton mga pulis, mag-upay. Ayaw naman. Oo, naserbisyo ito ra nga katawhan. Oo, ba man Ricardo Sena watching from Guiuan, good evening, Attorney Abet and Kuya Rindo, tama ba nga i-consider han PNP nga an Tarlac shooting incident is an isolated case? TY po. Ako, pagkita ko, diri iton isolated case, ano, Ka Rindo, ano, ha? I still recall way back 2018, Ka Rindo, ha? Usa nga barangay chairman didto Catbalogan, ginpulisan pusil. Ginpusil hin usa nga pulis didto mismo ha sakob hiton headquarters. Headquarters. Oh, logod, ano? Oo. Upay na la kay nabuhi. Pito nga kuan. Bakit pagpatay gad? Pagpatay gad, oo, balitaw. Gad it pito nga tiro. Tapos kakasuhan la hin kuan, hin frustrated homicide. Ah, wow, wow, wow. Amo ito dida aton mga maglabad. So, amo ito nga may gin-file ito nga kuan nga petition for review didto ha DOJ. It malabad la kay may halat magdesisyon. Amo ito. Salit, iton iba, nawawarayan gana iton aton sistema han hustisya. Asya na. Oo. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Merry Christmas. Pwede mamasko? Bisgad la calendar. Share ko la, am tatay, eldest ha ira magburugto. eldest niya tatay. Iya share nga lot, ray papers o waray papers. It takip iya younger sister. Ada maiha na nga panahon, di man aggressive nga ihatag ha am nga sumurunod. Okay. Ano it am best move para mamayda na karig-unan? Baga kami it worried kay RIP na am tatay years ago. Di ba malain kon ma-insist na kami or mahulat na la nga iduhol it nga title? Wikal, sugad ha am kay waray kami iarakus, kon may-ada man kabaraydan pag-asikaso. Salamat han pagbasa. Diri gad ito makarawod kon masiring kamo ito niyo mga kabataan nga i-partition ta na ini. Oo. Pag kuan kamo hin partition, kon pwede, istoryahan na niyo. Di ba? O nga mga bata, inin, waray naman hi tatay, pwede partition na naton ini nga mga katunaan kay para mabaro na kami kon hain iton amon, hain an kan tatay. Hain pa nga mga katubtuban. Kay pipira kami magburugto, magbabarabhin liwat kami, di ba? Sugad ito, inin, ha maupay nga istorya. Yun, amo it exact ito. Maupay la nga ba istorya? Maupay la nga approach. Diri kay masiring ka, dada, ano ba ini? May na kami naghinulat, an amon ba hin hain? Ay, ito, ay, sus, ikakadiperensya ka. Oo, kumbaga, makadto ka kan imo bata. Pagdara mga one-fourth nga tuba. Tapos may-ada ka inin hinatukan nga manok nga native. Man. Nga, an tanawag ito nga paghatok. Baga palana gud. Oo, palana nga kuan. Tapos, baga medyo mauro-anghang, di ba? Pag-abot mo adto, may-ada ka one-fourth. Oo. Di ba? So, bata, kapag inom-inom daw kita, o, di ba? O, inom. Tapos, pag nagkukuan kami na akong tatamag, mga masing tim bata, ano tim dara nga kuan? Hinatukan nga manok bata. Budaw dinhi. Si ani daw, anak sunoy, baga nawara din ano sa adlaw. Oh, kita agad iton barahibo, diri iton pareho. Oh, sa kadayon iton. Diri pa pareho barahibo, oh. Kaya, didto ko niyan natan nihipid nga balik ginawa. Diri na nimo. Pero ang karkasingon, ha maupay nga istorya. Ayun, ha maupay nga istorya. Tama. Okay. Good eve, mga kabullseye. Waray naman adto pagtahod an man in uniform. Baga amo nila, diri ba ka reaksyon an kanan? Whatever it is. Oo. Waray kita hiton kuan, diri to kay once to, kay di man hilat na kayo, naka-uniforme ba? Actually, adto, attorney, off duty hiya. Off duty hiya. Oh, so di na kayo uniforme. Pero sa pa, diri hiya didto, diri hiya didto hito nga jurisdiction. The mere fact, attorney, nga may nabitbit nga armas. Armas, oo. Sinulong pa gud hiya ngadto. Una-una, an iyang kadtuan, an balay han biktima. Siring pa it baga mga lokal nga mga termino, gubat gud adto. Gubat, oo. Di ba? Bisan pa ngani, bisan pa, inin, an akon iginsisiring permi, hi ikaw nga pulis, iton may-ada poder kay may-ada ka pusil. Ikaw iton mandadakop, di ba? Kon pananglit ito nga tawo nakahimo hin krimen ha imo atubangan, of course, you can arrest that person without even any warrant. Pero diri karigsigon nga gagamitan mo hin puwersa nga more than, iton puwersa nga sobra. Sobra, oo. Para makuan, ma-neutralize mo ito nga darakpon. Di ba? Kay kon sugad adto, nagre-resist. Di ba? Pwede ba ito niya kasuhan resisting arrest? Di ba? Ginpatawag kunta niya dayon an barangay. Barangay, eksakto. Resisting arrest, oh, di ba? Ano? Kay ano ginaaresto mo? Right on my very face, I saw this person commit an offense. Di ba? Oh. So, kuan hiya, awtoridad hiya. Awtoridad. Oh, pwede ito niya buhaton. Ngan, kuan gud, attorney, fatal gud an iya, kuan, trabaho kay ulo, ano? Puro ulo. Ayaw kita iton, bisan pa minura niya iton pulis. Waray hiton kuan, waray hito suklanan nga karusingon iton ibubulos nimo, papatayon nimo iton kuan, iton nagsobra iton, diri iton tama. Bisan diin kamo iton mangita nga rason. Yana, attorney. Diri iton tama. Nasabtan ngan napamatud-an gud. Dako gud hin duro it gamit hini nga mga video. Yes. Ano? Kay kun waray ito nga video, attorney, baga magkukuri-kuri ada, ano? Kumbaga mga kuan la, pag-establish ba han Kami kun waray kami CCTV. Oo, ito. Badaw, salit ako nagpabutang ako. Nagpabutang kan CCTV, ano? Oo. Good eve, Kuya Rin, Attorney Abit. May-ada na ngay-an naliwat bag-o nga sakit. Diin nga nasyon iton tikang, sana diri gad hangan niya at. Ada kay. Actually, diri ito bag-o nga sakit. Kuan na ito, ini nag-mutate an COVID-19. Usa la nga strain na liwat. Oo, usa ito hiya nga strain nga yana, kinakahadlukan didto ha Europa. Oo, amo ito nga nagkuan hira karin didto vaccine ba, nagkuan hira dayon nga mabakunahan hira. Oo. Kita, san-o kita mababakunahan? Baga, Naghiran la adto gipamanera didto kun ano gud kuno kasugad adto nga may-ada usa, somebody kuno drop the ball. Kuya Rindo ngan Attorney Abet, adto nga pulis, waray adto paghunahuna nga maiha ka tuig an iya pag-inantos antes hiya magin pulis. Pulis, oo. Sanglit an tawag adto nga pulis, agi daw, baga BULOK an butang niya didi. Matindi. Good PM po, mga kuya. Maupay ito nga pulis, bitayon hin patiwarik. Ba, mga hangit man, attorney, mga nagtitext didi aton. Gintakalan na ngani, 20. Ha? 20 nga takal. Okay. Hinagom ngay-an hiya. Ba daw kay iton lapdos iton kuan iton paddle kay masakit iton. Oo, pasti. Good evening, mga bullseye. Kuya Rindo ngan Attorney Abet, pakiana la ako kun may-ada ba katungod han akon tatay han tuna ni Lolo, kay diri man akon tatay tinatagan hin bahin han iya tulo nga bugto ni tatay. Salamat ha pagbasa. Yes, of course. Bugto hiya. May katungod hiya. Kun tutulo hira, ito nga mga propiedad ni imo lolo, pag-uupaton ito. Usa ka bahin dida iton kanan imo tatay. Ayun. Sige. Adi. Ikan atoy. Hi Attorney Abet, diri pa iton limtanon. Alagad kay makusog it memory. Makusog it memory niya. Matinigamnon gud. Labi na kon mahamis it kutis. Naman, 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 naman. Ano, ah? Sakbang, sakbang ka daw, ah. Atoy. Ni Atoy. Atoy. Iya, kadi ako to nimo sala, ha? Good evening, mga kuya. Bakit yung pulis na yan? Dati nang may kaso sa pagpatay, bakit nasa serbisyo pa rin? Alisin na nila ang motto to serve and protect naman. Nanginan lugod it organization hini nga dali. Amo ito dida aton maisi sa aton pamanaton. Kuya Rindo, mapakiana gad la ako, ngan batuna gad la ako, ngan batuna gad la ak pakiana. If you don't mind. Daraga pa ba hi Ate Louie? Fan gad la ini hit iya boses. Taga Guiuan ini. Oy, daw, daw, Ate Louie, Ate Louie. Sus, Ginoo, kay kuno fan kami, kuno. Daragang daraga pa ini. Oo, daraga nga uray. Oo. Ha? Ano man baga buot nimo ipasabot, Budoy? Kumbaga mangunguyab ka kan Ate Louie, kuan ka anay, maamin ka didi ha, damo nimo amin. Kadamo ti maaminan didi. Didi pa la nga daan nam ni attorney magkukuri ka. Ambot sa im. Ano, baga magpapasipara ka? Magpaparigan la. Baga siring daw la. Oo. Ba daw. Attorney and Kuya Rindo, it tak pakiana, it tag-iya it tuna, nag-issue it absolute deed of sale. Pero waray pirma it iya mga bugto, kay waray hiya ginpakita ha act na partition nira. Na magburugto, diri ba ako maalkanse hini kay waray kami makasabot? Well, maalkanse ka kun ito nimo ginbayaran han kanan bug-os nga tuna. Amo na. Kay ito nga deed of sale, valid la ito ngada hiton parte hiton nagbaligya. Kun herensyales pa ito nga tuna. Di ba? So, kun waray pumirma an iba nga mga kabugtoan hito nga iyo deed of sale, aw kay iton imo hito mapapalit, iton iya la parte han nagbaligya ha imo nga bugto. Okay. Oras, alas 7:02, pahinumdumanay. Bullseye! Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Con, damit ay may bango ng 1,000 bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germ ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fab Foam, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fab Foam, bangong kumaka-bloom. Charm Fab Foam, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para han heavy duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat bahin, Smart dishwashing. Smart linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Senador Ronald De La Rosa kanina nagsumat nga waray gad ito nagpipinanugo ngada ha mga pulis nga manmatay. Ngan sumala han senador nga mismo ini nga hitabo, labi na gud an didto ha Tarlac. Waray kuno hiton kalabtanan hiton Philippine National Police. Hi De La Rosa nga namuno han Philippine National Police ha pagtikanggod han turno ni Pangulo Duterte dida han kaburubutngaan 2016, nagsumat ngadto nga aksyon ni Nuezca, lugar an pulis nga nagpatay han duha nga sibilyan, diri pwede igkanit hit kabug-osan nga police organization. Nakasabot ikaw, De La Rosa, nga an problema liwat hiton pagtaga illegal drugs, damo ngani gihap it mga pulis nga nagkakamatay, ngan diri la it mga suspect. Salit adto nga aksyon Nuezca, personal adto, ngan diri kaparte hin anuman nga police operation, siring kan De La Rosa, ha iya pag-insister nga adto usa nga isolated case. Ginsumat gihapon ni De La Rosa nga komo hiya an top cop, lugar pinuno han PNP, ha pagpwesto ni Pangulo Duterte ha pagiging presidente, hi De La Rosa mismo nangundahan han war on drugs temprano nga mga tuig han Administrasyon Duterte. Subay han pinakabag-o nga government report, an kampanya kontra han illegal drugs in nagresulta na hin 5,942 nga mga suspected illegal drugs nga mga pinanmatay, ngan in nagkadadakop maabot 266,126. Tikang la ini Hulyo 1, 2016, tubtob Oktubre 31, 2020 nga lista. An human rights groups nagsumat nga durudamo pa, yukot-yukot pa an gin-alegar nagkamatay dara hito nga pagtaga extrajudicial killings. An mga authorities nagsumat nga ito nga mga nagkamatay nga mga suspect han pagtaga illegal drugs ngatanan nanngato panahon han operation. Oras alas 7:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021. Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Diyes na lang ang Bear Brand Swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Diyes na lang! Diyes na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Diyes na lang, diyes na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Diyes na lang! Diyes na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang, mga mams! Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with three balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020, per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Kahit na pulubi, mayroon ding sigla. Araw ng Pasko, lahat ay kay saya. Sa mga tindahan ng damit, namimili sila. Korte ng mga parol, iba't iba. Sa mga bintana ay anong ganda. Ang dakilang araw na ito'y lubhang mahalaga. Woy, Pasko-Paskuhan na gud, alas 7:12 aton pagkaoras han taramdan, Bullseye, DYVL Aksyon Radyo, siyempre kausa la gihapon niyo. Attorney Abed Hidalgo. Ini man ni Rindo Lagonoy, adi Nelson Villamor, good eve, Attorney Abed, Koy Rindo, matawa-tawa man la kamo. Malamrag gud it iyo Pasko siguro. Aw. Gipapalamrag na la namon. Kita nga tanan, dapat malamrag it at Pasko. We should have that positive attitude. Balitaw, ini mga Pasko. Ayaw kita magmumudot it at kahimo, pastilan. Bis kita, baga kulang ton aton kuan, aton kwarta, or di kita makakapamalit kun sugad hadton naglabay nga mga Pasko. Kuan la kita gihapon. Inin kinahanglan, matawa-tawa la kita gihapon. Asya man, asya man. Kami ni Kuya Rindo didi, kumbaga, ano la tamo nakakarawat, matawa-tawa la kami, pastilan. In fact, baga open pa kami. Nagpapasalamat. Ini. Open pa kami. Ambot adto na ato nga regalo ka Rindo ko nga karito. Baga ini hulat-hulat ko nga pamati ko kan Jadjad ito. Kay baga pink it kuan, ribbon. Kan Jadjad ito. Oo, nga nato didto nga lamisa. Ay, na kay. Sana all. Kuya Rindo, Attorney Abet, an angay hadto nga pulis, ighigot dida hit may katubakan para makasubot hiya nga, ano ini, labayon ka ngani hin bato, bulsa hin tinapay, from Barangay Maslog. May ito. May-ada didi ako na kun. Basta, Kuya Rindo, ginkuri gud hi Attorney Abet hin pagluwas hit number ngada. Alagad it kun, ay, kita naman ito, ay, ikaw, di mo na naman ako baga gin, Ida kamo. Ito nga, Kuya Rindo, papasalamat kami han temprano nga pamaskuhan nga ginpanhatag ni Mayor Athen Elmendros from Barangay Maslog. Always namamati ha iyo. Uy! Ano it kapinaskuhan, Mayor? Mayor Athen Mendros ngan Regional Director Nick Mendros, ha? Pwede bisan diri taga-Lawaan. Oo, bagay gad kami nga limtit diyan mga taga-Lawaan. Balitaw, joke la, ha? Tumuod ka ngani. Okay lang. Ang tawag sa pulis na yan, praning. Kumampi pa ang chief of police sa Catanduanes. Oo. Tanggal tuloy siya. Oo, ang tawag diyan, to kill and to, diri gad to kill and to protect. Good eve, kuya ngan attorney. Siring ni Harry Roque, han interview ha iya, adto daw nga pulis nga pumatay han magnanay. Sus, BOGOK daw adto, no? Ask ko la, pwede ngay-an yana makagpulis it, ayaw gad. We should not judge the entire, ano, the entire organization. Oo, balita, ayaw, ayaw. Oo, diri iton maayo. Kay damo it mga kasangkayan naton mga tuhay nga mga pulis, ha? Oo naman, oo naman. Good eve, Attorney Abet. Payag kami makadto ha Pasko didi, ano? Good eve, Attorney Abet. Hain tim payag makadto kami Pasko didi ha Cogon o ha Tagak? Tikang ini han Guantero family. Merry Christmas, mga kuya. Hi Marisol ini han Cogon, Carigara. Ala ka. Maupay nga, sulongog ka. Sige la, kung baga, ako na la baga dangatan ngadto. Oo, kan lakit ta kay maaram man kami ni abogado nga pobre la ini. Oo. Oo. Ano, adi ka diri na, Adi, Merry Christmas, it ak mahal, kang Kimberly Margallo from RJ. Mga Margallo ha kuan ini, ha Palo. Ha? Good eve, mga kuya. Di gad narespeto kami hit mga pulis an naparespeto. Ha amon, diri gad tanan nga pulis sugad hit mga nagpatay hin magtalairoy nga may, ano, katungay-an adton igsulod hit sako ngan ighulog ha San Juanico, ayaw, sus nga, mga patay ito. Mga patay ito, no? Ayaw iton. Adi. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Merry Christmas ha iyo dida ha DYVL. Aw, Paskong Pasko didi. Good evening ha iyo nga duha, mga kuya, paki-greet ak ngadto ha Cogon, Tanauan. Ngadto han mga Cesar, kan Biring, kan Likoy, Melvin, kan Danilo, Diang, Jun, Ika, Fernando, Ninette, pati kan Minerva, Yolanda, Eda, Edwin, Dakyo, ngan it asawa kan LD, from Linda Cesar, han Kalsadahay, Tanauan, Leyte. Wow, dadi dato nakon, naukoy ito nakon kuan, ito nakon teacher hadto hin high school. An paborito ko nga teacher. Ada ha Kalsadahay? Oo, didi ha kuan, ano niya na ha Cogon. Ah, Cogon. Cogon, Tanauan. Cogon Palo ngay-an adto. Ini Tanauan. Cogon. Kadamo Cogon, ano? Damo, may Carigara. Damo Takugnan gad ada. Di, na Tacloban may-ada, ada Cogon San Jose. Oo. Pero ini, naiba ni Linda Cesar, at kun nga Kalsadahay. Ano kun Linda at Kalsadahay? Baga tinuod kun, kumbaga, kuan la. Gutay la, di Kalsadahay la. Baga paklaro daw kamo. At akon teacher dida ha Cogon na Palo, hi kuan, hi Mrs. Nancy Padoga Yee. Ah, uni, kakilala ka pa, bilib ba kayo? Oo, asawa ito ni Fiscal Yee. Oo, ngay-an. Oo, ano na, makarit ka fiscal dati da Tacloban na. Ay, kilala ka ito, di ba? Oo, baga buyag. Oo, baga buyag. May gabi, Fiscal. Ano mo ito, baga kainom-inuman na ito. Yan, ano na ko niya nainom. Ngayon. Oo, ati yan la, permi po daw po dyan, ati, i Ma'am Nancy na la. Ma'am, oh, bunyog ra permi. Oo, permi bunyog. Hi, maupay nga gabi kan Dina Gabrilio. Merry Christmas daw. Good evening, attorney. Anak tatay, waray bugto. Sige. May tuna nga kabilin iya kag anak. Okay. Pero anak tatay kay buotan, may ginpaukoy han iya tuna. Okay. May katungod ba hira pagtag-iya nga waray man mga kasuratan, verbal man la ira pagpaukoy? Salamat. Waray. Ito na, amo na ito, attorney. Waray iton katungod. Kay di man ito iya, di man iyo bugto, di man iyo, oh, di man bugto nimo tatay, di ba? Diri mo la iyo bugto. Oo. Kay bangin ito bugto ha gawas? Panginano nga daw? Nga, pinaukoy pa, no? Oo. Amo siya nga, "Akon pa balay." Akon pa tuna. Akon pa anay. Pati ba? Akon lang. Pulis. Dani ako diri natapod hin pulis. Kan, ano, ulo, waray. Hini nga lagman, ulo kuno waray pa katarai han ha bagyo. Ano na ini? Lagman. Waray ada, di ko, kay ba man hi kuan na nini, hi Popoy Lagman na kuan man adto, ginpatay man la adto. Actually, NPA la tada kuno tumira adto. Siring nira. Oo, pati kan kuan, hini ni hi Romulo, ay, RK, oo, Romulo Quintanar. Oo. Kuan, waray adton kuan. An nanunumduman ko nga waray, nga ginpatay hadto, nga gindadabihan, pero diri pulis, sundalo. Hi kuan, hi Rolando Olalia. An labor leader adto, ano? Labor leader, right after an Kilusang Mayo 1. Oho. Right after an paglingkod ni kuan, ni Cory Aquino, siguro nga pira ka months, ginpatay adto hiya. Hi Rolando Olalia? Oo, oo. Good eve, mga kuya, waray pa man ngadi igre-release it kanan pension ngadi ha Santa Fe. Hulat-hulat la kamo. Ay la. Kay ito ni ba, nagpaka-receive naman. Ha Tacloban kuno, baga, bale, bati ko, baga di na nareklamo, kay naka-receive na. Naka-receive na. Oo. Hulat la kamo, ha, kay di naman mahiya it sunod nga tuig. O, gabi. Abtan ito sa katuig. Sige la, pero la ko katurog. Oh. Pero la ka adlaw, sa nga daan na New Year. Ay, oo, malimbag na. Oo. Alagad it sunod nga 23 yana. Oo, 23, 31 minus 23, ay, sus, matuig na. Oo, usa na ka tuig iton. Upay nga gabi, attorney. Tinuod nga diri tanan it pulis mga tuhay. Kay didi ha ama San Vicente Alang-alang. Ano ini? Baga waray man sumpay. Ba San Vicente Alang-alang man la. Mga kuya, tagi daw an pinaskuhan. Kay babaron ko dida Alang-alang, hi kuan, ha, taga Carigara, iton chief of police dida, Salvacion. Oh, I don't know kon hiya la gihapon. Pero maaram ako, mga medyo tuhay-tuhay ini nga pulis. Ay, kay damo gad dudugit mga tuhay lagi. Ano di nga usa? Kuya, greet ak mga friends, Miss Bergo, Marian Daang, Josephine Lombre, Mylene Kabakaba, Apple Navarro, John Domingo, Alan Kaaya, William Palamos, Babe Garata, amo la kuya, Ray Orminit ini han Barangay Lower Sugod, Carigara, amo la kuya, salamat han pagbasa. Yes. Ray, kumusta ka man la dida? Kumusta it mga taga Lower Sugod ha Carigara? Sugod it kaluwas nga nito, no? Oo. Kauna ko sugod. So good. Ah, okay. So good, ha? So good. Upay gabi, attorney, Kuya Rindo, alayon do pakibantad. Kan kanay. DSWD ha Kay ano? Alang-alang. Kay no waray pa man i-release an kanan land bank han MCCT. Okay daw ito. Good evening ha iyo dida. Nabantad na ito yana nga aton baga, ano, gin-mention din, ano. Pero kuan la, pero kay waray na, baga han sunod nga semana, alanganin na, attorney. Usa la iton adlaw, ada nga baga tuhay. Oo, 28. No? 28, 30. Kuan naman nga na 20, 30, no? 28, kuan ito. Inin Niños Inocentes. Oh, ito? Oo. Oh, okay daw. Pagpadali-dali dida, kay baga damat, baga nagmumuwat pa yana. Oo, ito nga Niños Inocentes, ano? 29, ambot kon i-declare na ito nga holiday, ano? Kay iton 30 is National Heroes Day ba iton 30? Oo, petsa 30. Rizal Day man ito, di ba? Tapos, 31, bisperas, pagka Biyernes otro, limbag na kita ngadto 2021. Oh, di na maya lagi. Oo. Sunod nga Biyernes, kuan na, petsa 1 na iton 2021. We will leave 2020 and never to return. Balit. Nakausa la ini agi 2020. Good eve, mga kuya. Mapakiana gad la ako ha iyo nga buwas Diri naman daw pwede kumadto kami Tanauan pamalit. Kay bawal pagkadto na. Buwas hi Jas ini han Santa Elena, Tanauan, ini nasiring. Ano naman iton baga po, fake news naman. Ito magtutuod hito. Kinahanglan na diri pwede nga diri makuan, mahatag hin notisya hi, ano ini, hi Mayor Phil. Phil Tecson. Oo. Bali ito para ito iba dida. Mapasabot ka, mapasabot. Mapasabot ko ito, ba daw? Ito pa. Good eve. Thanks po han im accommodation han ak case nga ak ginkada kanina. Oy, salamat. Hi Mano Julian na da ini. Mano Julian T. Taga Tacloban ini. Oo, ngayon, no? Oo, Mano Julian, maupay nga gab-i. Oo, may-ada la kita usa dida nga pirmi namamati ha aton. Hi Mana Esther, taga dinhi ha kuan, taga dinhi ha Palo. Maupay gab-i, Mana Esther. Estreros. Oo, oo. Pirmi ito kuno namamati. Baga nahangyo ngani kuno hin radyo. Karindo. Kay baga may edad naman la it hiya. Wow, so tiya kalibangan radyo. Oo, iya kuno kalibangan radyo. Tagi. Di gud ko hiya, di ko hiya kuan ito, mga kuan, mga news, wala na, di ko niya DYBL pag-abot alas 6. Oh, maupay gab-i ha imo. Sige la, kay pamimilgan ka namon hin radyo. Ay la, ay la. Manggad na la, makasagudsod kami didto ha kuan, downtown. Oh, makakita didto at mga kasangkayan nga may mga radyo. Oy, maupay gab-i, Kampi Martin. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abit. Merry Christmas. Shout out ani ako nga dita mga anak kan Kulukoy ngan Hitali. Thank you. Oy, maupay gab-i kuman dida kan Kulukoy ngan Hitali. Waray-waray gud ito nga tuhoy, nga tuhay. Oo, Kulukoy. Ngan Hitali. Oo, ngan Hitali. Ano, dito kay baga mga ano to, in-Americanize nga ngaran. Mga taga Nulatulay nira. Ah, ngayon. Oo, mga taga Nulatulay. Piya to nga na Cebu. Waray makakauli. Ah, okay. Baga nahihidlaw na. Maupay nga gab-i, Kuya Rindo ngan Attorney Bullseye, maupay nga gab-i. Pabati ak kan Bukyo, Roberto Latoja, Juan Baksal, Antonio Latoja, Edwin Gabriel, at Banggoy Ernesto Latoja, han Daram, Bagacay, Samar. Pagbati tikang kan Julian Sulayaw Figueroa. Mangaon kita turingan na paksiw, mga kuya. Iton. Kito, pastilan. Ada, kuan na la, nga diri ka magkaantong, ha? Bahin ka. Aba, kay ito, attorney, siyahan kon butod na, ikaduha, kon diri ginuhulbot it ikog. Amo nga nito pagkinahanglan, oo, bibireksonanan, tapos huhulboton iton kuan. Kay ano? Oo, kay ada ito kuan, attorney, ito baga poison niya. Oo, nakakakuan ito, uhong. Maupay gab-i, may-ada ko hagna, anak katakip, nagpasukol niya na niya hagna, naibanan. Diri iginhatag ha akon, ano it maupay ko buhaton? Salamat. Naibanan an iya hagna. Oo. Or an imo hagna mo naibanan. An iya da hagna, naibanan, diri ka na nagpasukol. Oo. Actually, kinahanglan ito siguro, inin kitaon niya, ka, nagsusukol ngani usa nga tuna, iton mga sapit nga, mga takip nga tuna, gin-i-inform ito. Balit ano? Kay babasihan la ito didto kuna, labi na kon titulado na. Oo. Binabasihan ito gihapon didto iton mga pag-ultan. Oo, tapos iton isusukol, diri pa titulado. Oo. Di ba? Kaon ka didto, usahay, nasiring la ito didto, kumbaga ano, no, 1,000 square meters, more or less. Sumiring ngani nga more or less, pwede ito maibanan, pwede ito madugngan. Oo, depende ito ha kuan hiton pagsukol. Pero kon titulado na iton imo tuna, di ba? Diri na ito pwede maibanan. Kay may-ada na ito specific, may-ada na ito fixed hiya nga survey ngan iya location. Di ito pwede maibanan. Ba. Nakita ka ito nga gudti-gudti nga mga numero. Itong pagsusukol. Technical description, tawag iton. Tapos may mga muhon ito dayon. Nagsusukol ngani. May PS ito. Binubutangan muhon, oo. Ngan diri pwede pagbinurbal-inon nga muhon, ha? Yes, kay criminal offense iton. Pag sumat ka muhon, ito puro pamalin hi muhon kay pagkikihaan ta iton. Baga may-ada ko kilala di nga nag-mayor ba? Sige, pamalin hi muhon. Ano, pag imalahalo, ha? Nagtarhog hin sibilyan nga tawo. Okay. Ito nga pulis, ano, nagtutuok. Nagtutok ka da ini. Hin pusil. Yakan pa gud ito nga pulis. Diri ka makagkiha. Kay pobre ka la, waray ka maakos hin pagbayad ni attorney. Ba daw, liwat. Pakadto kamo ha kuan, ha Public Attorney's Office. O, ito na aton regional director dida, hi Babes Monsanto, ba daw, kay maabtik iton, dito kay baga, puro pareho ito, iton iya mayor. Ba't mayor hin Pao? Hin-o it mayor niyan, Pao? Attorney Persida Acosta. Aw, uy, oo, okay daw, malapirit. May mga balls iton. Jesus, kay malapirit ito, napiait la. Diri ito kay baga pwede niya baga pagmaras-kumason. Labi na ini Attorney Babes Monsanto. Diri ito pwede pagmaras-kumason. Di ngani, pakadto kamo hiton free legal aid clinic hiton kanan Integrated Bar of the Philippines. Kay tatagan kamo didto mantahing. Basta iton iyo kaso may kuan, inin meritorious, tatagan kamo hin abogado didto. Tornet at oras sa piki na. Gudi, mga kuya. Sige, habuli. Ang ilat mga pulis, ipaanod ha kalalawdan para mabusog it mga pating kay may katuman, may katuman iton. Ala, ganito. Agoy, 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 agoy kamo. Pasalamat kita karinda naton mga kuan, mga frontliners karinda. Permi gud ito. Ayaw gud ito naton hira kahingalimti. Di na mingangalimtan ni nga mga frontliners. Utang naton nga dako nga buot ha ira. Sobra pa, bisan it ira kinabuhi nabubutang alanganin. Correct. Damo na gud it mga frontliners, kabaga naghialang na nira mga kinabuhi karinda. Pero ada la hira gihapon. Ada la gihapon, oo. Salamat ha iyo. Salamat, salamat, ha. An aton mga frontliners. Ngan Merry Christmas ha iyo. Merry Christmas, Merry Christmas. Ngan tanan aton mga tagsubaybay, attorney, hit aton talamdan bullseye. Waray kita Friday. Kitaon ta kon ano baga programming dinhi ha DYVL hiton petsa 25. Manhatag hin pinaskuhan para Santa Claus, di ba? O, kumbaga, baga may-ada mahalipat ngadi. Di ba kay, di ba, kanta na la nga kuan ni Santa Claus is coming to town. Oh. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming. Oy, hin-o daw la magsa-Santa Claus, ha? Merry Christmas ha iyo nga tanan. Advance, maupay nga Pasko ngada naton nga tanan, ha? Ang ngaran diri kan Marlo Moreto, kausa niyo. Attorney Abet Hidalgo. Manny Rindo Lagonoy. Damo nga salamat, maupay nga gab-i aton nga tanan. Bullseye. Waray